Tiba giliran akan saya panggil 3 serangkai. Di antaranya ada Pak Karso Wiwin, pamatan Dori Dapa Putra, pamatan bergabung Bapak Abdullah, pamatan 3 serangkai. Bapak Karso Wiwin saking pamatan Caca Dori Dapa Putra, Bapak Abdullah monggo mriki jaipongan 3 serangkai, monggo mriki. Mergo ditinggal rapi is lilin mas selawi loro rasito digawin mergo wis duwe bojo terbeda ale reng mate gentong mate ketean duta nyaman Kang Dori abini ngampung sayang terus abini ngampung mak gedean ya oke lo ya sirki sirat maapi manis jeung lajengan deunenangkan kepikiran kang mak sambil nangis jeung bejengan sayang sang kuintika rebeh nyenale nang sabelau sepindung cek benang gelah mon peternak Kang Abdullah tuje atorok sayang tak kira burung adina ula kejeng kepot nongko preng tak ngelarang lek siarto ale buran sayang balopot adina oreng Cikterona nomba ahon isu tater ngagelem odi Cikterona kang noro atika karene ser sayang nang noro andi
nyadeng mae penggila. Wah, terus madun penghormatan Bapak Karso Wiwin Pamatan, Cak Dori Dapa Putra Pamatan, Bapak Abdullah dan kawan-kawan yang sudah tampil di Pagelaran.